Былыр биир уус киһи олорбут. Кини күөргүн уота тоҕус түннүктээх сиртэн кытыастан көстөрө үһү. Уус биирдэ ураты дьикти өҥнөөх быһыылаах тимири булан хомус оҥорбут. Сарсыарда им саҥа сырдыыта уһанан бүтэн баран, хомуһун таһааран сэргэ төбөтүгэр уурбут Уонна бэйэтэ балаҕанын иннигэр күөх окко сынньана сыппыт. Ол сытан устунан утуйан хаалбыт. Арай көрдөҕүнэ, сэргэтин үрдүгэр кыталык диэҕи кыталык буолбатах, куба диэҕи куба буолбатах, дьикти көтөр түһэн олорор үһү. Көтөр муус маҥан өҥнөөх, синньигэс уһун тумустаах, төбөтүн оройугар күн сардаҥатын сарадахтарын курдук сырдыы умайар уот биһилэхтээх эбит. Уус диэки түгэҕэ көстүбэт дириҥ толбонноох харахтарынан көрөн олорон, «Дьэ, улуу уус, эн хара дьай санаалаах хаан хара ойуун, мин килбиэннээх, кэрэ дьүһүммэр умсугуйан, көмүс күөмэйбэр ымсыыран, ойох ыла сатаан баран сириллибититтэн өһүргэнэн, үс үйэ устата сытар тааска кубулуппутун бу бүгүн эн босхолоотуҥ. Эйиэхэ махталым бэлиэтин ырыа ыллаан иһитиннэриим» диэбит. Ол кэннэ уһун моонньун күөкэс гына, кэрэчээн төбөтүн күн диэки өрө көтөҕөн олорон ыллаан киирэн барбыт. Уус көрдөҕүнэ, ол дьикти көтөр түөһүн иһиттэн үрүҥ көмүс эрэһэ чараас долгуннар эрэлиһэн тахсаннар, салгын устун тарҕыы устан, кэҥии-кэҥии үрдээн, күн диэки устубуттар. Онуоха күн сардаҥалара дьикти бэйэлээхтик хамсыы-хамсыы, кустук араас өҥүнэн кутуллан, сир диэки чараас ардаҕынан саккырыы тохтубуттар. Сыһыы-хонуу ото-маһа ол тохтор дорҕоон ардахтан солко долгун кэриэтэ суугунуу-суугунуу чээл күөх чэгиэн өҥүнэн чэргиэрэ тыллыбыттар. Эгэлгэ дьикти чыычаах, көтөр арааһа, эҥин кэрэ дьүһүннээх кыыл-сүөл эриэккэһэ, салгыҥҥа уйдаран эрэрдии хааман-сиимэн талбаарыспыттар. Уус көрдөҕүнэ ол кыыллар, көтөрдөр бары киһилии үөрбүт-көппүт, сэтэспит дьүһүннээхтэр эбит. Онтон аны кини урут хаһан да көрбөтөх, нарынтан нарын, намчыттан намчы, оһуордаах таҥастаах дьоно баар буолбуттар. Бары уус диэки таптаабыт, махтаммыт харахтарынан көрө-көрө күн диэки илиилэрин өрүтэ ууналлар эбит. Ким эрэ көстүбэт киистэннэн салгыҥҥа ойуулаан эрэринии үрүҥ көмүс курустаал таас дыбарыастар көстө тиллэн барбыттар. Ол тухары киһи этин сааһынан дьырылыы-дьырылыы сыыйыллан киирэр хаһан да иһиллибэтэх кэрэ ырыа дорҕоонноро кутулла, эйээрэ турбуттар. Уус илиитэ-атаҕа, этэ-сиинэ, сүрэҕэ-быара барыта ол кэрэ дорҕооннорунан сырдыы туолан, сэк гынар ыйааһына суох буолан, эмиэ салгын хоту устан талбааран күн диэки көтөҕүллүбүт. Ким эрэ сып-сылаас ытыһынан имэрийэ илбийэн ылан үрдүк-үрдүк иһиккэ кутан эрэрин билбит. Сөп-сөрүүн, холку да холку, киэҥ да киэҥ буолбут. Арай ол иһит иһиттэн ып-ыраас салгыны, үрүҥ кылынан ойуулуу кырыйбыттыы, чараас бэйэкэннээх сибэкки киэнэ намчыта, наскылдьыйа тэтэрэ тыллан кыыһан тахсыбыт. Уус көрбүтэ ол кини сүрэҕэ эбит. Үөрүү үрдүк дьоло, кини сүрэҕэ буолан ол курдук үрдүү үүнэ турбут. Уус уһукта биэрбит. Күн тахсан сэргэ үрдүгэр сытар хомуска үрүҥ көмүс өҥүнэн күндээрэ тыкпыт. Хомус субу ыллаан бүппүт киһилии. хайдах эрэ дьикти бэйэлээхтик эппэлдьийэ тыынарга дылы эбит. Уус этэ-сиинэ, өйө-сүрэҕэ ис-иһиттэн чэпчии, сырдаан, тобус-толору кымыстаах чороонтон ыймахтаабыт кэриэтэ дуоһуйуу, астыныы үөрүүтүнэн тилэри туолан кутуллубут. Ойон туран хомуһун ылан эргитэ тута сылдьан имэрийбит. Күн диэки үс төгүл сүгүрүс гыммыт. Кини бу үрдүк айыылартан этитиилээх ураты хомуһу оҥорбутун билбит. Ол хомуһу кини дьон-аймах кыһалҕалаах ыарахан кэмигэр ылан күн тахсыыта сэргэ баһыгар уурара үһү. Оччоҕо ол хомус ырыатыттан дьон-сэргэ сүрэҕэр уйаламмыт туох баар аһыы-аба, хомолто, өһүөн кырык, ыраастанан, арчыланан, үөрүү, дьол, таптал буола кубулуйара. Ону кытта сир үрдүгэр сатыылаабыт кыһалҕа алдьархай, уу сүүрүгэ, күн уота суурайарын кэриэтэ симэлийэ сүтэрэ үһү. Дьон-сэргэ ол хомуһу онтон ыла «Сүрэх хомус» диэн ааттаабыттар, истээр эрэ кини эйиэхэ эмиэ баар ээ Дьоҥҥо-сэргэҕэ үтүөнү оҥоруохха.